Alhamdulillah, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu, Rohingya social media. Imandar, muttaki cóksiyot ól, alhamdulillah. Yiántu kissú zinis hétab goríyeré mastor Azad somporke hoór fán lager. Zibá Missafur bái Malaysiat táke. Manúic lawyer, iya beci ucco manor cíkkito óilla, macállah. Íbattú ekkán endilla zinis amirgiri forane kúzibo hoódde yián to biccác gora no za. Ar éilla forane kúzileyó ín mat moidanot zai gora fore, hotá hom. Ín baátti honó decót tákiyóre éilla uggúa moidani organization tonzimoré hókumet de order goríbo en ói no fare. Ar íbattú zodi hámaka hámaka millotolla ham gora foredde óile, ze honó ek cóbar moiddé baáror decót táki gorit fare. Kintu amirgiri no. Yián zodi hámaka rasta dorhar ódde óile, amirgiri dorhar ódde óile, amir to ehóno ziyata asé. Hoito hádesat foijjonto ar. Ar moidanor moiddé zara asé tara, macállah, hamoré gorí zar, ar onora beggúne dekíro, fúniro. To by the way, kissú manúic manúicor bokto ói giyói. Hamor edde wotonor bokto óiye de no. Zodi hamor edde wotonor bokto óito, Allar razamondi saito, din dormo moto furafuri ham mano ken zodi saito, tóile manúicor bokto óiye fissá mariyóre fitna no goitto. Ere fissá mariyóre fitna goron mani, yián nize nize geri zon, nizor ziyán ekkán dam asé, iya izzot asé, yiánoré nilamot felon. Ki dorhar? Etollá onora zedún aza hozorot ól asó, ze ekkán woton Arkanor bútore ham goró, Allah pak onorare toufik douk. Ar asó jomator uore ze ekkán sobbondi ham goró, añára social mediat fúni de, dekí de, in somporke hoite kúb gom lage, bála lage. To gom lager, bála lager, enkaor onora hamot asó buli, onora zodi hamot no táile, gom lon, bála lon, in no táito, perecanit táitam añára. Kiyá? Terrorist Mog bagi, sontrasi Mog, Buddhist government Rohingyare kul kinara sára firi loibo, bada bondokota sára firi loibo. Zuk zuk dóri genocide goijjé de honikiyó ekkana bada dibolla uggúa manúic no utiya. Hodún accíl, bout furana turana uggúa tonzim, eçé accíl ibá decór far ora, Bangladecór dahót ikká tikká gúri turi honó rokom feçe fure zindigi en gúri tara ego soli, yó sole, mumi kinle táibo. Ibá hoi laf nai, bil ahér onarar bái aini tarare dhekka mutki maittam. In honó huc no óibo, yián ekkán dila business. Eilla ekkán sipuari bebsar moto yián. Ehón woton Arkanor bútore zara nizor jannan wokf goríbolla goille, ér bútore ziyán hades óiye, ya amiror uore. Zinis yián loiyóre onora eto beci kila kal no gorí, ototo buri suri hamoré gorí. Yiánottú geri zara zaiba goi, tuáñra hosárat táiba. Millote zinis yián honódin fis no dibo, kiyá hoi faro ni? Zuk zuk dóri Buddhist government de terrorist Mog o Mog bagi Rohingyare genocide goijje, baiddo gorí felaiye Rohingyar átiyar dóri. Ar Rohingya átiyar dóri fore fokkén wasil baiddo gora giye. Ar Rohingyar átiyar dóraiye de Bangali buli hobo genocide gorí gorí. Rohingya to Rohingi, kintu Rohingyare genocide gora giye de Bangalir namor uore. Tura Bangali, tura zagoi, tura Bangali, zagoi, en hobo genocide goijje de. Te Rohingya nirupai óiyore ostro dóijje de, tolla hoó ARSA zindabad. Hoó biyagune fura duniyai za asó, beggúnottú ARSA zindabad hoó foribo, zodi turar bútore ekkana akol giyan asé de óile. Hotá buijjós? Rohingya ostro dóronor fokkén wasil baiddo gora giye, Rohingyare Bangali buli hoó hoó genocide salaiye de azibon. Hotá buijjó? Há. Tóile tolla Rohingya ostro dóijje de ARSA jomator maiddome óiyore Rohingyare genocide goijje de tolla. Te endilla uggúa tonzim organizationor birudde zara etodin foijjonto sáñt diyóre abar fissá maror, nize nize hosárat foriba, millote zinis yián fis no dibo. Sobbondi óibo, tuñí dóro, yián hissá no loiba, ba kissú no diba, yá aró 10 zonore mana goriba, aró 50 zon mumikká ham goriba. Hotá buijjó? Ek. Ar ekkán yián to, Amir sáfor bái ziba ibáre hétab gorí bibinno dhoilla budhoilla hotá hoór onora, zinis yiánottú onora boriyó, no hoiyó, kiyólla bil ahér ibá uggúa Allar bonda, taró femilittú Allah kobul goijjé de, alhamdulillah, millote Rohingyalla 2012 moiddé beca beci maijjé, háitte zalem Buddhist government e Moge, Ruáingar maa bóin Allar dorbarot hañdi hañdi dua goijjé, en honó uggúa morode mumin kine zibá iyóre ontoto uggúa laçí loi tíaibó. Ín añára hane fúinni de. Ene maincóttu fúinni de no, kilip ín hane fúinni, sóge dekí bidiyór maiddome. Étunor moidde Allar fokkóttun alhamdulillah muntohób óiye, Allah kobul goijjé morode mumin buzurg, háfeze Kuran, woliye kamel, Cék Ataullah Al Jununi hafizahullah. Íbar maa bafore ká gail dóro de. Onora zará millotolla dorod de muhábbot asé buli ham goijjó, íbar maa baforó gail noiddo. Ar íbattú zodi ekkán cóbat ham goittám mone hoó gorók, ar nogoródde óite gile íbar durot tók. Ar íbattú zodi amirgiri laadde óile íba moidanot zaiyóre gorók, honó osubida nái. Ítarar femililla añáttun maf. En ekkán hotá nái né? Te onora inde tilokal nogoijjó, fokkó nohoiyó, bifokkó nohoiyó, ham ham solok, ham ham solok. Batel ólor nuwacaiyo. Hotá buijjó? Allah pak beggúnore bála rakók, buzí amol goríbar toufik douk. Ín loi eçé thanatani, sirasiri social media no goijjó. Ar goillé goró, eçé haró hon át dibo né bái? Ar goríyore laf ki óibo? Buddhist gorment ontoto Ruáingare firibo. Zará sar ar asá no tók. Tuñí honnú hoi faro ni? Mogor zonomor. Zará sar ar asá no tók. Ruáingar bútore laçí ar ostro ola no tók, en zará sar unoille Mogor zonom, Buddhist gormentor falla gungor. Kiyá? Ói 2012-r moidde zendilla honó badá bondokota sára fitte Ruáinga iye de en nái amna samne zai. Ruáingattú ostro ola fati asíl. Arek decór aijjó dake bazare hát di di, hát di di, fissá de aiccé de, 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 endilla. Ke tarattún eddur heçam no asíl. Ene hattuc duwa go tusta style ki zaiyóre zuddó gorí fare na bái. Ek to sahos lage, himmot lage, ar ek to tokuwa lage, fuar kintu tokuwa no asíl, fotuwa asíl. To tokuwa sára manúic, Allar hóuf o hóciyar sára manúic, Allar uore fura towakkol nái de manúic ítara endilla moidanot lamibo kene? Osombob. Mulkum capital, uggwá moidani tonzimor, furafuri towakkol Allar uore ówa fore, hóuf o hóciyar bútore táa fore. Endilla tokuwa forhezgarir moto kum capital no asíl buli lami no fare. Kintu Allar fozole ar nodi tero nodi far ói, Allah kobul goijjé de. Buzurgo cóksiyot háfeze Kuran woliye kamel Ash-Sheikh Ataullah Al-Jununi hafizahullah. Endilla morde muminor hanot zette maa boinor handat, handonor awaz fúince, ze en hono ekzon morde mumin ki nai, ontoto Mogor muntu edde Buddhist gormentor muntu aiyóre añárar izzot rokká goríba, uggwá laçí loi tíyaiba, guzuri guzuri hañdi hañdi Arkanottú zette házar házar ogona maa boin, guragara fuasá, zette ocóhe manúic hañder, Abu Ammaror dilor sóijjo no ówa Allah muntohób gorí félaiye. Allah kobul goijjé de buzurgo cóksiyot Arkanor zominot foóñsiyóre laçí loi tíyaiye. Íba morde mumin no na? To ei Ruáingare badá bondokota sára, hono oñsá sára, firi babe duñrai duñrai maredde haçedde thaimor moidde zaiyóre ontoto uggwá bekti tíyaiye kissú nojowan ólore. Aró to beçain asíla, honi ki tíyai faijjíla na? Tíyai no faro. To zará sór, ARSA jomat no tók, zará sór, ostro ola Ruáingar bútore no tók. Ruáinga ki ostro dóitto sail de na? Ruáingare baindó gora giyé de, tuáñra Bangali zagói hó hoi, genocide goijjé de Ruáingare azibon Bangali hó hoi. Kiyá 1971 sonot Bangladec sádin óiye, inki Dokkín Cottolattu kissú Bangali Arkan state-ot ze sahara loi. Tóile Mogottu hoité zuite óiye, tuáñra Ruáinga no, tuáñra Bangali, yar age óite to tarár nationality no de, aró suzuk beci óiye. Ebar Bangali hoi genocide cúru goijjé. Fiça hádde Ruáinga, fiça hádde Bangalir namor uore azibon. Ruáingar uore genocide saladde Moge edde Buddhist gormene Bangalir namor uore. Te ei Ruáinga ostro dóribolla no, sób baiddó gora giyé Ruáingare, mojbur gora giyé ostro dóribolla. To Ruáinga mojbur óiyere ostro átot loi. Ehón zará sór, Ruáingar bútore ARSA jomat no tók, ostrodari guruf no tók, en zará sór, Ruáingare badá bondokota sára, oñsá sára fiça háibolla arek torika basót diya. Yá to 10 dinor matát, 1 bosóror matát, 6 macór matát duwá Mog fiçi faredde Ruáinga, yíanor cúkuriya no gorór cúgor ól. Héi, zará sór Ruáingar bútore ARSA jomat no tók, tuáñra honnún hoi faro ni Ruáingare zendilla Bangalir namor uore genocide goijjé, endilla badá bondokota sára genocide azibon gorí fare fán ekkán torika raf no de beça. Ruáingar ostrodari jomat zibá ARSA asé, íbare zindabad hoi, íbare aró bórpur hemayot gorí, íbare kuwot uore de cókticali gorí de beça. Rohingyar bútottún activist edde leader fot hoódde, thai zulai zulai bidecór moiddé. Há? Honó maar fua zaiyóre Arkanor zominor moiddé nizor sinare eri diyóre tíyai no faros Mogor muntu. Há? Beggún les fundor di di daiyos de cíkkito namor uore, suraiyol. ARSA jomator biruddé abar kilokal goros surol, ó dhahaito. Há? Corom aiyón sá biyadob ól. Gal bondo gor. Zara ARSA jomator biruddé kilokal gorór, lekaleki gorór, ítarar biruddé awaz tulor, gal bondo gor, cúoror bacca. Gal bondo gor. Feçam nai de feçainna. Zaiyóre tíyai no faros 2012 tengori maa boinore genocide goijjé de. Yar agó goijjé, foró goijjé, zuk zuk dóri Rohingyare genocide goijjé de. Bangalir namor uore genocide beci salaiyé de. Ehóno saladde Bangali buli hoi. Turar decót zagói hoó de Bangali hoiyóre. Rohingyare foila cúrut ki hoó, turar dec Bangladec, eçé Arkan State tuáñrar no, Moge hoó de yián. Otoso Mogún beggún báca Mog. E dhahait Mogún Rohingyare engori genocide salaiyé, Buddhist government só miliyóre. Tóile tura honikiyó zaiyóre thaiyóla, thai fotkai fotkai English fot hoódde, lecture bazi goródde, honó dhahait zaiyóre tíyai no faros. Abu Ammar zai tíyai de uçá, Abu Ammar sordar, Abu Ammar amir, Abu Ammar leader uçá. Baki tura ki? Ei, théngor zuta ittara cólla di hábi, zuta di hábi, cúar, cúoror bacca. Hotá buijjós? Há, ARSA zindabad. Ar ítarar family-lla áñtkuni maf. Abu Ammar hoó de ítarar family-lla áñtkuni maf hoó. Allah kobul goijjé de family battún zaiyóre tíyai de Rohingyalla ontoto. Tura anari ol, honikiyó zai tíyai no faros. Ocíkkito murukko borbor dhahait ol. Cúñçi sailé hondilla nomaz nai, dua nai, zikir nai, telawot nai, kissú nai. Din dormor dara hañsé nai, 3.5 hát bodir bútore Islamor honó backondo nai. Musolmanor namor uore goru gustor fun maitte códdo cúoror bacca ol, ittara hábi lati. No gili yián tu haramzadar lozi ol.